Jamal. Lupa ba tuh? Kapada sa stadion, kondo na to magolo. Men Reki, ano din eh? Wah, tak nolol tangga nih. Di nama panik peling. Go ika pa? Andre bawan nih. Buka sandalamu, jemur gimana tuh tehele. Gana hiye. Panang kekipas jalalan. Lo keski sega di kontrol lenge, dan bang udah lanjut, sudah ketunya. Bah, nana serat tahu le AC. Halo, maga tuh Jamal. Yo kemai, po gelo iso sana anak ko iye. Tega gue tuh. Teka di stadionnya, tapi lo sekadok ke di wali kota. Oh, tak aja nak beli ketua. Jo lo kesiap-siap. Tak bersedia anak nambah umpuk. Tak ada tuh artis-artis Korea tak boleh gemuk nama ke. Berani tak?
Bukan dia beli ya, malam mau ke tu. Aku mau sila lemu. Kumai. Magam itu bos. Magaloro tong kolongan ko deh. Seminggu deh. Iyo. Magalotong nga. Deh, tak mau merenu bos. Pako, kacara aku lo marenu. Nasi tibawa tuli unawa-unawai. Segala macam cara sedih purno pigau na de pagasa direspon na cede mo ko iya. Kumapa ka tudang kelinga? Tus asa nu tak sedih tu. Iya, menyerah bos. Deu putus asa. Dia itu menyerah. Tapi merani-rani sedih hatiku. Iko pele bawa bos. Pak di padako, macam no sedih. Bukan dia beli. Puni jauh lo tu speaker mu pak. Iya nak dua di rumah bicara lo adunguk-dunguk na. Pucuk dicinta. Adek Siti pun tiba. Mungkin kemana dek? Janjian gak sama temanku tapi pindah adai. Siti, muka tanya Ki. Mungkin nanya apa? Cari Ki dulu tempat di sana ya. Cari tempat duduk. Soalnya ini mau bicara dari hati ke hati. Ayo. Kamu di Mapeli tinggalku dulu di situ ya. Tinggalku sama Telu sama Jamal. Bagaimana tanggapan tak dek? Nah semua kata-kata sudah semua ku kasih tahu Ki. Sudah ku kasih tahu Ki kalau liwak lo papujiku ko idi. Begitu semua kapal laki-laki macam bawa bicara tapi ada nang bawang. Tanya ka orang di bangsa naron di Siti. Cice mak bawa iya di jajian. Cice to mak bayar mapu ada. Ye kong kemapo di bangsaku. Lo kemai mulepak ka. Andi uce sisa buah ada data pada mi tahu kak Dewi sengi itega baleta itega totong ata. Awen do Siti. Perlu kalau kakakku di masjid lo kakak umumkan nih. Maka dekat Siti bawa upo jelelena lino. Sepur kak maka dah. Gunung kan ku daki. Laut kan ku seberangi demi kita. Itu mi belum bisa keterima ki apa belum bisa ikhlas. Awen do Siti suku ni si papojiku. Suku ni papojita tapi perasaan hati yang berbicara bukan kata-kata manis. Kamu runtuhan di ucap. Kita agak kami masuk buku aja nih ke dalam kecil. Iku selama 3 ko. Tola, Saka, Joko ko main di kota. Engka Siti sebawa andi uce. Nana ron cili ngaki. Tajan naga tu. Lo kiran nih. Kini tahu disapa
Mapa kepek Sulaiman di cek. Dia kagak mau gombal Play City. Wah jangan usah mapa kerodo. Biarkan usah City mah pilih. Cening-cening hati po. Pulang ngamen ku Cilebo. Ala tuh Kak Cilebo. Iya disedina nasi padua. Agak silo Cilebo. Papa asli dan Andre. Nah, masuk gua gambang. Iku mana tuh? Kubarani ku acuy di kaplek man. Daripada mati kang, mendingan kelinga musik. Action. Cek, si sebuah data. Pede. Dewi malu banyak. Action. Aku balik layar. Action. Iko play bawa bos. Pagi pedak. Beli layar nih kan, Bek. Gak beli layar. Tadi bedak macam buset. Ala tuh Kak Cilebo.